Ullut makku illup iluani timersuutit malinnaaffigisagut, malinnaaffigisatta ilaat arnat inersimasut pissartanngorniunneranni finaali tassa aallartittussanngorpoq. Tassa siullermik isiginnaartut tamassi poorskimi pilluaqquttooratsi aamma neriuppugut ullut uku ingerlareersut malinnaasitinitsinni nuannisarfigeqquttoorsimassagisi. Unammineq ataaseq kingulleruppoq. Ajugaanniutivinneq Timersoqatigiiffiit Nuumminngaanneersut GSS aamma Nuuk. Ajugaanniutivinnermi tassa iseriartussallutik maannakkut piareersimapput finalip aallartilivinnerani persuarsiorfiusumik aallartittoqartussaammat, taamaattumik kissassereerlutik anigallarnikuupput. Ataasiarlutik imminnut unammereerput uku ullut unammiffiusut ingerlaneranni. Unamminermi siullermi Nuuk GSS-imut ajugaammat unamminerlu taanna naligiiffiusorujussuarmik ingerlavoq. Taava tassa katinngatillisartulerlutik maannakkut isaanissaminnut piareerput. Aallarteriarnanngorpoq. Nunatsinni arnat isikkamik issaannermik. Takkua iseriartulerput. Tikilluaqqusigit GSS aamma NÛK. Uani unamminermi qorsorpaluttunik kiateqartussat tassaapput GSS Timersoqatigiiffiit Nuuk. Qalipaat atugannaani atorlugu uani finalemi sassarpoq. Ukiut pingasut kingulliit pissartaasut periarfissaqarput tulleriit sisamat pissartanngorsinnaanissaminnut. Taamatulli pisoqarnissaa GSS-ip arsartuisa uku akornusersinnaavaat. Naja Heilmann aamma Aili Pedersen ulluni siuliini arsarluaqattaarnikooqaat, aamma målimiittuat Nivi Fly. Taanna aamma uani unamminermi aalajangiisoqataasinnaalluarpoq. Aammalumi Christine Wielange, nummer 10 kiatilik ulluni siuliini ajunngivissumik arsaqattaarpoq. Tassa arlaqarput, imaluunniit amerlapput GSS-ip arsartui ulluni siuliini arsarluaqattaartut, taakakkua ilisaritiortorneqarput. Lisa Møller Lund. Ilona Olsen Lennert. Pilunnguaq Sivertsen. Ida Julia Andersen. Aili Pedersen. Kiisalu målimiittuat Nivi Fly. Bastian Rosing. Ilanngullugu aamma ilisaritinneqarpoq. Bastian Rosing Nivi Berthelsenillu aqutsiupput aajukua. Takussavarput Arnaalunnguaq uani unamminermi isertitsiffigineqarumaarnersoq, unammersuarnermi suli isertitsiffigineqarnikuunngilaq. Nivi Ottosen, Aviana Maratsi, Josephine Munk, Laila Platou. Ulluni siuliini aamma arsarluaqattaartoq Anja Eriksen Christensen. Nummer 7, Michaela Tobiassen. Michaela ippassaq nissuminik ippigisaqalaarnikuuvoq, takussavarput ullumikkut qanoq tamannikkumaarnersoq. Rina Lynge. Nummer 9, Manumina Reimer. Unammersuarnermi maannamut isertitsinersaagallartoq Manumina Reimer. Christine Lyberth. Nummer 11, Hanne Mathiassen. Hanne Mathiassen. Seeqquminik ippigisaqaleraluarami piareeqqissimavoq. Nadia Lundblad. Nummer 13, Parma Kreutzmann. Parma Kreutzmann. Nummer 14, aamma iligiit pingaarutilikilorujussuaq Arnarpoq Egede. Aammalumi anfører taamaappoq Karo Dahl. Sungiusaasorissagaluarpoq Ole Martinsen. Ole Martinsen sungiusaasorivaat. Nivi Boom Lyberth Naligiinni ikiortaalluni. Inuiattut erinarsuuterput erfarisarput. Maannakkut inuiattut erinarsuupput appinneqalerpoq. Persuarsiorfiusumik finalip aallartinngilaarnerani ilisarititsineq, iseqatigiinneq, inuiattullu erinarsuutitsinnik atuineq pereermata. Dommerit taaneqaqqaalaassappat soorunami. Daniel Jakobsen. Daniel Jakobsen. Joshua Poulsen. Joshua Poulsen. Ungataata-tungaani nakkutileeqataassaaq Paul Olsen. Tassa ukua imminnut unammisussat aamma naapereernikuupput tassa puljaqatigiikkamik. Tassanilu unamminermi tassa Nuukkut GSS-imut ajugaapput sisamaraarlutik GSS ataaseraartoq. Kisianni tassa isertitsingajattaarput aamma GSS-ikkut aamma pissanganaqisumik unammipput sukataarfiusumik. Taamaammat uani una unammineq aamma finale allaanerujuaannarpoq. Sumiluunniit pissanganartorujussuuvoq qanoq finale ingerlajumaassanersoq. Ukua GSS-ip arsartui unammisartutut eqqarsartaaseqaramik finalimut eqqarsartaatsikkut aamma piareerniarneq namminneq nalunngeqigamikku. Suu. Unammillangaatsiarnissaat ilimagisinnaannguatsiarparput. Tamarmik qasujaassutsimikkut inissisimalluartorujussuupput. Takanna Ole Martinsenip inaarutaasumik arsartunik oqaluffigereermat alliaqatigiilerput. Akitsisoqareermat taava Nuup arsartuini isersimaqqaartussat maanna sassarput Manu Minama Reimer, Niklas Tobiassen, Laila Platou, Arnaq Borup Egede, kiisalu Arnaalunnguaq Møller. GSS-ip isersimaqqaartorissavai Nivi Fly, Aali Paneeraq Pedersen, Andrea Heilmann, Najaja Heilmann, Christina V. Lange. Målimiittuat Nivi Fly. Nuup illersuisui nippaasimaarniarunarput. Taanna. Tassalumi arfininngortuinnartoq. Unammersuarneq una. Ajugaanniutivinneq aallartippoq. Ukua unammisut naligiittorujussuusinnaammata piariinngitsuugallannikkut isertitsiffigineqarnerit imaluunniit aamma periarfissarsinikkut isertitseriarnissamut periarfissarsinerit atorluarnissaat pingaartorujussuusinnaapput. Suu. Aala Platou periarfissarsiorpoq. Nuuk siornatigut arsaattartorisimasai maanna utoqqasaani unammisalersut Nuup isiginnaartut akornanni issiaqatigiillutik kuinnassaanissaminnik piareersimasorujussuupput. Aale Pedersen Christine V. Langemut tunniusseriarnermini iluatsinngilaarpoq, iluatsitsinngilaarpoq. Christine V. Lange. Suanut saariarluangajavippoq. Suu. Arnaq Borup Egede qanormita iliorsinnaassava? Nikolaj Tobiassenimut. Periarfissiissutaasumik tunigalluinnaqqissaarpaa. Tassa isiginnaartunut ilisimatitsissutigisinnaarput una unammineq naammassiniariarpat ujaminnatsitsineq pisussaavoq aammalu unammersuarnerni ileqquusoq malillugu ukiup iligiivi taavalu aamma arsarluartut nersornaaserneqarnerat pisussaavoq. Taakku naammassinissaasa tungaanut maani KNR2-mi malinnaasitsinerput ingerlajumaarpoq. Aamma finaali naammassippat anføreriusut oqaaseqartikkumaarpagut. Arnaq Borup Egede periarfissarsiorpoq. GSS-ip eqqumaffigeqqissaagassatut eqqartorsimasaasi ilagisinnaalluarpaat Arnaq Borup Egede. Aap. Tassa taamaalluarsinnaavoq. Aamma ulorianartumik saassusseriataarnermi arnaq atorluarneqartartorujussuuvoq. Muminnermi dommerinik uloqatiqalaarumaarpugut unammersuarnerit maannamut ingerlasimanerat dommerit tungaanniit nalilersortilaassagatsigu Arnaq Borup Egede periarfissarsiorpoq qanormita. Aamma arsaq paarsillaqqikkamik. GSS-ermiunit attorneqareerluni arsaq qanimmat teqeqquaniit Laila Platou. Aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Aap, utaat tunisassaarukkamik Laila Platou taamaammat ilini. Naveerpalulaarpai. Aap. Tassami dommeri siggartariaqalerami. Aap. Aallartinniarnerani tuffissaq atorneqarsinnaasoq qaangiummat. Laila Platou. Heilmann. Akianiippoq. Aajuna periarfissarsiorpoq. Ulorianartorujussuanngorsimasinnaagaluarpoq una. Tassami ulorianarpoq. Aap. Aali Pedersen, sumi tunniusseriarsoq. Unammineq Reimerimik asserneqarpoq. Arnaalunnguaq ullumikkut Nuup måliini isersimaqqaartinneqarpoq. Nuuk målimiittuissaarpoq marlunnik imminnut tapertariilluartumik. timikkut sakattaassinnaaneq ulluni siuliini sanilliullugu soorluuna uani. Atorneqarsinnaanerusutut dommerit inissisimaffigigaat. Tassa taamaappoq. Soorunami dommerimi aamma assigiinneq ajoraluarlutik kisianni ullumikkut uku dommeriusut tamanna immaqa sillaqattaarutigivallaarussimanngilaat. Unammillerluartoqarsinnaatinnerusilaarlugu immaqa. Suu, aamma arsamik paarsisut imaluunniit paarsatallit aallattaalaarneqarmata unamminerup aallartinneraniit tamakkulu ulluni siuliini dommerit sikkassutigisarnikuugaat eqqarsaatigalugu arsartut sungiunniaqqaalaarniannguatsiarpaat taamatut timimik atuisinnaatitsineq uani finalemi. Kisianni taanna pisimasoq sorlapinerput pillugu Aili oqaatsitigut mianersoqquneqalaarpoq. Aili Pedersen qanormita. Arsaq paarlassimaluila. Pissarsilluaraluarpoq kisiannili Arnaalunnguaq. Aap. Simukarluarpoq. Aila Platou arsamik ingerlassiniartoq inuaniit naallerneqarpoq. Frisparkertitsinersiulleq. Maannakkut isersimaqatigiit allanngortinneqarput. Nuummi. Ungalu Karutaalit periarfissarsissutigingajavippaa. Rina Lynge ajunngivissumik tunniukkaluaramiuk. Suu. Nicola Tobiassen. Christina V. Lange tunniuteriaraa iluatsinngitsuullatsiaraluarpaa. Aja, Heilmann isertitseriarpoq iluatsinnaguli. Aammalluaannaraluarpaa. Eqqassiallalaariarlutik Nuuk. Maannakkut arsamik ingerlassinialerpoq. Anitseriarniarlugu arsaq anisippaa. Lisa Møller Lund, takanna piareerpoq. Andrea Heilmann. Tunniuteriakkali uani iluatsippallaarnagu. Michaela Tobiassen. Takanna piareerpoq. Aviana Maratsi takkaak. Arsalerillaqqik. Najaaja aamma asserluataarpaa tassa måleriannginnerani. Nuunu Maria Lukassen maannakkut isersimaqataavoq, Ilona Olsen Lennert periarfissarsiorniaraluarpoq, Laila Platou-milli siulliuffigineqarluni. Aviana Maratsi qanormita iiorniassua, Nuunu Maria Lukassenip una anigorpaa. Minutsit tallimat ingerlariikatapput, uminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Normu ottenngorput N-85 Narsaq. Normu syvenngorlutik K-33 Qaqortoq. Normu seksinngorput B-67 Nuuk. Normu feminngorput UB-68 Uummannaq. Normu firenngorput Team 62 Kulusuk. Bronzennallutik I-69 Ilulissat. Taava takussavarput una unammineq naammassipput, timersoqatigiiffik sorleq sølvinnassanersoq sorlerlu guldinnakkumaarnersoq. Nikkala Tobiassen tusialaarluni aatsaannaq aniartorpoq. Kisianni iligiinni pisariaqartinneqarluinnarami. Tassa minutsialunni isersimasaqattaarpoq ippassarli. Aala Platou qanormita iliorniassava. Uani arsamik ingerlassiniaraluarneq Nuunu Maria Lukassenip akornuserluarpaa. Sinaanillu GSS maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Peter Julie Andersen. Målit toraarluataaraluarpai. Aap. Tappavuunangaatsiaq. Suu. Nakkariartornermini målmand akunnattoortissimasinnaagaluarlugu. Kisianni Arnaalunnguaq ulluni siuliini målimiilluaqattaaqaaq. Assut taanna inissisimaffik pikkoriffigivaa. Tassa taamaappoq. Nuunu Maria Lukassen. Arsamik ingerlassiniarpoq Nuummiut anisimmassuk sinaaniit. Takanna Peter Julie Andersen piareerpoq. Aamma sinaaniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Naligiittorujussuupput, imminnut paareqqissaarput, Nuuk arsamik ingerlassileraangat GSS paarisorujussuuai, taamatuttaarlumi aamma Nuup arsartuisa GSS-ip arsamik tigumminerani. Suu. Assorujussuaq assersuinermi suliassaqarniarput uani unamminermi. Teqeqquaniit aallartitsissapput. Nuunu Maria Lukassen takanna piareerpoq. Tassa tamarmik taanna immaqa arsamik arsalersinngitsut. Anne Eriksen Christensen ajunngivissumik arsamik unitsitsivoq. Manumineq aajuna isertitseriarpoq. Tappavani illersortarfiani Nuuk parsiaavoq. Aja, Hanna. Arsaq. Anisimavoq. Taamatut naligiitsigiinnarniarunik. Finalip naammassiartornera pissanganarmik ingerlaniarunarpoq. Pingaartumik immaqa aamma pissanngartuunut uattuittunut. Kakkaak. Arpariarfissaani sakattarlugu Karo Dahlip pimmagu GSS frisparkertussanngortinneqarpoq. Kisianni utaqqimaqqaalaarpoq dommeri siggarnissaminut. Suu. Tamarpiusoqarumaarnissaa takoqqaarlugu. Anillakaateriataarsimasuuni aamma ulorianartorujussuanngorsimasinnaagaluarami una. Ja, Heilmann, Christina Wielandimut. Aili Pedersen, una Arnaalunnguaq. Møllerip. Akornuserluarpaa. Qanoq pisoqalernerani aamma paasinnillaqqikkamik. Suu, Arnaalunnguaq aamma sassarteriataallaqqikkamik sukkallunilu. Qanormita una naammassineqassava? Målit saanniit aallartitsisoqassaaq. Nikolai Tobiassen periarfissarsinnguulaaraluarpoq. Tunniussinerliornerup kinguneranik periarfissaq Nuummut takkutigalluinnaqqissaarpoq. Ai. Aviana Maratsip attoqallakkamiuk arsarlu anilluni. Minutsit qulingiluat ingerlareersimapput, suli finalemi isertitsisoqanngilaq. Muminnermi dommerit oqaloqatigilaarumaarpagut, unammersuarnerup maanga killinnera dommerit tungaanniit nalilertilaarlugu oqaloqateqarumaaratta. Aviana Maratsi periarfissarsiorpoq, assa. Arsaq qaluminik tangialaaginnarlugu. Aap. Aallarusseriataallaqqippoq. Paarsisuusunut sillimaffigiuminaattumik GSS arsamik aallartitsissanngortinneqarpoq sinaaniit. Uunniussumik Mikkel Tobiassen isertitseriaraluarpoq. Laila Platou piareerpoq. Ulorianartumik arsaq piipallaannarallarpaat. Laila Platou. Mikkel Tobiassen. Qeqqanut peerneqarluanngitsoq qanormi ukiuneqassava, målip tungaanut. Lena Lynge arsaq aallartikkaluarpaa. Suu, eqqornerliukkamiuk kisianni. Aap, arsap siulliuniuffiginerani aamma Sisimiut anniallalaarsimagunarpoq. Assorujorujorujussuaq unammipput. Suu. Laura Dahl periarfissarsiorpoq. Tassuuna timi atorlugu sakattaassinnaaneq uani unamminermi atorsinnaatinneqarpoq. Aajuna Majaja ma tunnermini. Aap. Anninnguatsiarami qitimigut. Tassa isikkat arsaq isigak taakku arsarmi akunneqarlutik imaattoqaramik una, frisparkiusinnaannginnami taamaatsilluni. Kisianni tunnerlukkami tamminnermini. Taamaattoq GSS-ikkut suli arsaq tigummivaat. Tusaajavissoraluarpoq. Arnaq Bjerg Birge, qanormita ippisoqassava. Laura Dahl, periarfissarsiorniaraluarpoq. Majaja Heilmann asserluarpaa. Tassa timikkut unammipput assut. Suu, assorsuaq. Uani målmandi sassartersimasuuppat, uuma niaqummitaa immaqa ulorianartorujussuanngorsinnaagaluarpoq. Christina Wieland niaqquminik angugami. Qanormita. Minutsit qulit siulliit ingerlareersimatannikuupput. Christina Wieland. Maannakkut paarlatsikkiartorallarpoq. Rene Lynge takanna iseqqippoq Nuup arsartuini arsap siulliuniuffiginerani. Annitsiarnikuulluni. Timikkut qanittuararsuullugit GSS-ip arsartuisa Nuup arsartui. Suu. Paarisaqattaarpaat. Minutsit qulingiluaajunnaarput muminnissamut. Rene Lynge qanormita iliussava. Anni Eriksen Christensen. Arsaq aninngitsoq. Rene Lyngep angumereriataaraluarpaa. Sinaaniit arsamik aallartitseqqissapput. Ida Julie Andersen takanna piareerpoq. Andrea Heilmann sinaaniit takanna aallartitsissalluni piareerpoq. Una timi atorlugu unammiffiusorujussuummat unammineq qasujaassuseq unamminerup naammassiartornerani peqqutaaqataasinnaalluarpoq. Suu. Kisianni tamarmi timikkut sungiusarluarnikooqaat uku finalemi unammisuusut. Aili Pedersen. Iluna. Annaajunguaq Niilaat taanna assersuarpaa. Periarfissarujussuaq aamma uani unamminermi isertitsinissamut periarfissat. Unnersarinngassagaat. Tassa. Aamma Iluna pisorteriagaa ajunngivikkaluarami. Aap, kisianni aamma illuatungaani Aili Pedersen piareeqqaqqissaaraluarpoq tuneqqinneqarsinnaanissaminut. Sukkapput, unammersuarput. Minutsit arfineq-pingasuinnaarikatapput muminnissap tungaanut. Eqqaamanerlunngikkuma illup iluani arsaannermik pissartaaneq GSS-ip misiginikuunngilaa. Aha, silami pissartaanikuupput. Nuuk ukiut pingasut kingulliit arnani pissartaavoq. Arsaq minutsinniarneqarmat sinaaniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Taamatut ingerlaannassagunik mungaarnermik pissangatitsilaavissorniarunarput. Målit malittuinnarmik isaaleriataarnianngikkunik. Aap. Ida Julie Andersen isertitseriaraluarpoq, tamanna Karo Dahlip asserluarpaa. Qanormita taanna pisoqassaaq, minutsit arfinillit sekundit 35 amigaataapput muminnissamut. Karo Dahl kingumut Anna Borg Egedemut. Nuunu Maria Lukassenip siumut tunniuteriarakku iluatsinnginnamiuk. Paarlaasoqartittaagaluartoq kisianni inuit taakkuinnaanerupput uani unamminermi maannamut isersimasuutinneqartut. Suu. Isersimaqatigiittartut nikiallattarput. Tamannali pisarpoq arsartut aalajangersimasuunerusut paarlaattarnerisigut. Isiginnaartut pissanganermut nipaarukkaangamik. Suu, tassa taamaappoq. Arsaq tallimat attorneqangajuuneraluarpoq. Aviana Maratsi. Periarfissarsiorneq Christine Wielandip asserpaa. Aila Platou maannakkut aamma isersimaqataaqqilerpoq. Tassa massakkut Nuukkut saassussiniarneruleqqapput arsaq kaavisinnerulaaleqqavaat, immaqa naluara qanilleqqaneqarnerat ungasinnerulaalersimassanersoq kisianni GSS-ikkut aajuna qeqqata tungingajaanut killeqarlutik assersuiniarsarigamik. Mikkala Tobiassen arpalersornissaminut ilissaqarluarnikuulluni misilikkaluarpaa. Christina V. Langep siumut arpatassiissutiginnginnaa kia siulliuffigivaa. Mikkala Tobiassen qaangiulluarpoq uani. Una periarfissaq. Uani periarfissaqannguutigigaluarpoq, taanna periarfissaqannguutigigaluarpoq. Manamina Reimerimut. Tak, tak. Naja Heilmann. Periarfissaani Arnarpoq uani asserluarpaa. Niamersoqqussummik Arnarpoq attavigineqarpoq. Imaluunniit Laila Platou ujunerpoq. Aap. Tassa una pisumiugunanngilaq, pikani pisumiusimassagunarpoq. Christina V. Langep tunniuteriarneqartoq. Iluatsinneqanngilaq, Arnaalunnguup tunniussaa Mikkalap unitsilluarpallaarnagu. Minut pillumaannaat Katap muminnissamut. Aap. Pissanganaq suli minnerulinngilaq. Joo. Tamarmik pissanganartorsiortitsisarput aamma GS. Ai. Sigooqqaasoqarsimagami. Tassa dommeri ungasinneq siggarpoq uani maluginiagassaa. Aap. Uani qaninneq siggaani. GSS muminnissaq maani sioqqullugu pingajussaa frisparkertitsivoq. Nuuk marloriarluni frisparkertitsinikuulluni. Aili Pedersen. Periarfissannguutingajavikkaluarpoq. Aila Platou. Arsap ingerlaffia allanngoriasaaraluarpoq. Suu. Målmanditusumut akunnattoorutaasimasinnaasumik. Teqeqquaniit Mikkala Tobiassen arsamik aallartitsissalluni takanna piareersarpoq. Aila Platou. Platou sakkoq. Målillu niusungaannarlugit. GSS-ip muminnermi eqqartorneqarsinnaasaasi ilagilluarpassinnaavaat paarinerinni immaqa ungasilliallaqqalaarneranni Nuuk arsarfissaq. Julia Andersen periarfissarsilaaraluarpoq. Arnaalunnguaq Nuulaani sassarterluarpoq. Suu. Aammalu ulorianartumik arsaq piipallaannarlugu. Assorujussuaq pikkorippoq tassani inissisimaffimminni Arnaalunnguaq. Tassa taamaappoq. Aamma målmanderalugu toqqissisimanarsimassaaq. Taavalu aamma ila arsalerillaqqittuulluni. Aap. Matut assammik tallimilluunniit attorsinnaajunnaarlugit inissisimaffinni aamma iliuuseqarsinnaasartuulluni. Tunniuteriagaq Aali Pedersenip assersorlualaaginnarpaa, minutsit pingasuinnanngorput muminnissamut. Sinaaniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Illuaqqanissamut ungasissusereqqusaasoq Lorso Poulsenip eqqaasitsissutigeqqaalaarpaa. Maannamut isertitsinissamut periarfissat annertunersarigunagaat Iluna Lennert Olsenip pissarsiarinikuuaa målimiittuulluaqisut Parnaalunnguaq Møllerip Nuup målini asserluarlugu. Lone Maria Lukassen, Christina V. Lange. Ole Martinsen. Pingasuinnarput. Eqqissisilaagallarpai paarlaattoqarniassammat. Kisianni arsarnertik arriillinagu aajuna. Talitik atorpallaarunnaaqquaat Daniel Jakobsenip. Christina V. Lange. Laila Pedersen. Saamiuvoq. Parnaalunnguup assersuarpaa. Takanna apornerminni Aili. Aap. Paneeraq Pedersen aanngareqqavoq. Iligiinni pingaarutilerujussuummat. Suu. Peqataasinnaajunnaarsaagaluarpat iligiit maluginngitsoorsinnaanngilaat målimik saanni assersuinermi assorujussuaq pingaarutilimmik inissasimagami Aili Paneeraq Pedersen. Tassa taamaappoq. Ataatsimi isertoqaqqua. Anersaartarnini iluarsiseqqaalaartussaassuaq ima piareeqqissinnaassagunarpoq takanna timersortartorpalaartumik Arnaalunnguaq Møllerip assaatigut patillugu qiimmassarpaa. GSS taamaasilluni sisamaraarluni frisparkertitsereerpoq. Christina V. Langekkut arsamik siulliuniunnermi ajattaannerat, imaluunniit aportaatilaarnerat dommerimik taamatut najugarneqarnikuummat. Kakkaak Aala Platou illuanut saarlualaavikkaluarpoq. Minutsit marluinnaapput muminnissamut. Unammisut aallartimmata eqqaariikkatsitut piariinngitsuugallannermi. Isertitsiffigineqarneq unamminermi taama naligiiffiutigisumi nalitoorujussuusinnaavoq. Soorlu una aamma aallarsartoq Arne Borg Pedersen. Aja, Heilmannip. Arsaq alitsilluanngitsoorpaa. Minutsit ataaseq. Sekundit. Dommerit piffissalersuisut naggataamik siggarnissaat tikillugu uani muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. Piareersimaqqissaaginnaavittoqartariaqarpoq mumilivinnermi piariinngitsuugallannermi isertitsiffigineqarneq isumalerujussuusinnaagami. Lisa Møller Lund. Iliminillu tunisaqarani. Minutsi ataaseq. Lisa Møller Lundip arsaq iluanartumik peertipallaannarpaa. Sekundit 46. Suli isertitsinissaq angumerineqarsinnaavoq. Ufri. Mia Heilmannimut. Maani tunniunnersiorlugu. Mikkel Tobiassen. Aana, mumineqarna målitoqarsuarsuit mumilivinnermi isertitsi. Atsingajalluinnaqqissaarpoq aammalu maanna napasuat eqqorlugu. Kakkaak. Nivi Fly aamma annaassillualaavikkami. Taanna utersaarneranili. Numilivinnermi pingaarutilerujussuarmik nanuminaq aima isertitsigajalluinnaqqissaarpoq. Arnarpoq Egede. Sekundit kingulliit tamaviannguat sukataarsuataarput. Sekundi ataaseq. Tassalu unammisaq sioqqullugu arsaanneranni piffissaliunneqartoq naammassivoq, minutsit qulit missaliorlugit oqaloqatigiilaarallassapput, taava oqaloqatigiinneranni dommerinik oqaloqateqarnissatsinnut piareersassaagut. Tassa unammineq una isigalugu isertitsiffiunngikkaluartoq kisianni sakkortuvoq aamma tamarmik periarfissaqaqattaaraluarput isertitsisinnaanissaminut, taamaattorli pissangatinneqarujussuarpugut tassuunakkut. Arsaattut aalajangersimasut tassa atorneqarput. Aalajangersimanerusuinnaat arsaattut ilaat suli illugiinni takunngilagut. Aajunalu Noah Paul Olsen apersussallugu piareerpoq. Noahmut takanna. Maanna tassa dommerinik oqaloqateqalaarnissatsinnut piareerpugut. Paul Olsen aamma Hans Miki Geisler dommeriusut oqaloqatigilaassagaatsigit. Pauli unammisaqattaarneri tassa naammassilivipput. Maannamut ukua arsarnerit ingerlasimanerat ilissi dommerit tasaanniit nalilissagaanni qanoq ingerlasimappat? Tassa qujanartumik oqaatigilluinnarlugu qujanartumik suna tamarmi torersumik ingerlavoq. Soorunami unammigami timersoramik nukersorlutillu ilungersoramik ajugaajarusussuseqarlutik taakkua soorunami aamma frisparkiliuttaarlutik pipput. Kisianni ataatsimut isigalugu pitsaasumik ingerlapput. Taava ukua arnat unammisarneri illit ukiualuit aamma malinnaaffigisarnikuugakkit futsalimi killiffiat dommeriusartutut illit qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa qujanartumik kikkunnit tamanit meeqqaninngaanniit inersimasunut arnanut angutinut futsali sukkasoorujussuarmik qaffakkiartorpoq, pitsaassuseq qujanartorujussuuvoq, aamma arnani takusinnaavarput holdit arlallit naligiinneruleriartortut siornatigut holdit ataasiakkaat annertoorujussuarmik ajugaasaqattaartartut, soorluuna ima nallersuunneqaleriartulersoq. Hans Miki, illit ullut ukua ingerlareersut dommeritut nalilissagukkit ilinnut misigisaq qanoq issimappat? Qanoq? Ukua ullut ingerlareersut ilinnut qanoq issimappat dommeritut? Tassa nuanneqaat isiginnaarlugit aamma ilai pikkoripput. Oqaannaraanni tamarmik. Aamma arnat arsaattarnerminni sukkatsissimarpasittorujussuummat sukkatsikkiartormata taanna aamma dommerinut aamma arlaatigut piumaffiginnissaaq. Suu, tassa siuariataartarneri, paarlaariataartarneri atortarpagut sukkatsikkiartoq. Måli uani finalemi takuarput timikkut unammisinnaaneq, sakattaatilaartarneq, ajattaatilaartarneq taakku ilai sikkarfigineqanngillat, uani qanoq isumaqatigiittoqarsimava? Tassa qujanartumik aamma arsartut kisimik siuariartoratik aamma dommerit siuariartoramik tassani isumaqatigiissutigineqartut soorlu nukersortilaarlugit, timersortilaarlugit, ilungersortilaarlugit aamma soorlu siornatigut suninnguit tamaasa sikkaatigisarnikuuvoq massakkut ila unammineq nukersortillugit, timersortillugit ingerlanneqarnera taanna massakkut takusinnaasatsinnik aamma nuannersorujussuuvoq. Taamaalillutik aamma akornusissorneqaqattaaratik sikkaqattaarnerni timersornerullutik unamminerat taamatut isigalugu aamma nuannertartorujussuuvoq. Aamma una finale aallartimmat soorluuna arsartut taama sungiunniaqqaalaaraat uani finalemi Tassa timikkut unammisinnaaneq sakattaatilaarnerit dommeriniit inissaqartinneqallattaammat. Ja, tassa inissaqarluartinneqarput dommerininngaanniit aamma taamatut soorunami tallit siaarlugit ajatsinerit tamakkua aamma eqqumaffiginiarneqarput aammalu sumiinneq aamma arsaaffiup sinaani ajatsisoqaraangat aamma navianaffiusinnaasut tamakkua aamma mianersuunneqaqqissaartarput. Hans Mikkel, tassa ukiualunngorpat dommeriusarlutit siorna inersimasuni angutini aamma dommeriuvutit massakkut aamma arnani. Illit tunginniit nalilissagukku dommeriunerumuna suna nuannersorigaa? Dommeriuneq ataqatigiikkatta. Taava sioqqullugu taava muminnermi taava naammassinermi oqaloqatigiittarlutalu ikioqatigiittaratta. Taava toqqissisimanartoruusarpoq. Makkua misilittagartuilagalugit. Taava siunnersuusarput aamma qanoq pitsanngoriarsinnaassanerluta. Arsartut minutsit qulit missaliorlugit oqaloqatigiikkiartoraangata aamma ilissi arsarfimmi angallarsusi oqaloqatigiikkiartortarpisi, suut eqqartortarpisi? Første halvlegimi aaqqitassat oqaloqatigisarpagut. Taavalu anden halvlegimi suut pitsanngorsinnaanersut tassani eqqartortarparput. Tassa aamma siornatigut imaattarnikuuvoq dommerit akornanni naliliisartuunerusumik siuttoqarneq, uani unammersuarnermi qanoq inissisimallusi dommerit suleqatigiinnersi ingerlava? Tassa suleqatigilluartorujussuuvugut, aamma nalilersuisoqarpugut, aqutsisoqarpugut dommerini, dommerioqataanngitsoq, tassa avataani inissisimalluni aquppaatigut ilitsersorlutalu suna sukkut pitsanngorsinnaanersugut, tassa muminnermi soorlu aatsaannguaq eqqaasersoq muminnermi ataatsimuuppallalaartarpugut, immikkoortoq siullermiukkut suut allanngortilaagassaasut aamma uagut ilutsinni suna pitsanngortissinnaavarput, tassa anden halvlegimi taanna pitsanngorteriartarparput. Tassa nalilersuisoqarpugut, aamma nalilersuisoqartuartussaavugut unammersuarnerni tamanna. Tassa dommerit pinngitsoorneqarsinnaanngimmatami dommerissaqarniarneq eqqarsaatigalugu ukiuni makkunani qanoq inissisimavisi? Tassa soorunami dommerinik aamma amigaateqallattaartarpugut, aamma apersuillisoqallattaartarpoq pikkorissaasoqassanersoq, kisianni tassani aningaasat aamma apeqqutaamik KAK-lu taanna suleqatigiilluta KAK aningaasaliineratigut pikkorissaaneq ingerlattaratsigu neriuppunga aamma siunissami qanittumi taamatut dommerinik pikkorissaaneq aamma ingerlakkumaarippoq, aamma dommeriuneq nuannersorsuuvoq aamma timersortut peqatigalugit taamatut unamminerini aqullugit, tassa nuannersorujussuarmik ingerlaasaqartarpugut aammalu dommerit ilutsinni ataqatigiilluinnarluta kaammattoqatigiillutalu pisaratta nuannertartorujussuuvoq, taamaattumik dommerinngorusuttut aamma neriuppunga siunissami takkukkiartorumaartut aamma makkua nutaartagut ingerlallualereersut taakkua aamma isumalluarnartorujussuuvoq, taavalu inuusuttut tullissaat aamma nutaat aamma takkukkiartornissaat pilerinartorujussuuvoq, tassami Amerikap Avannarlermi KAK kattuffimmut ilannguppat aamma uagut dommeritut aamma tassunga aamma ikaarsaaqataasussaagatta nunarsuarmioqatigiinnilu aamma sikkartarsinnaaneq taamatut siunissami angujartuaartussaallugu, taamaattumik inuusuttut neriuppunga massakkuminngaanniit aamma imminut piukkullutik dommeritut ingerlalernissartik eqqarsaatigilerumaaraanni. Naggataatigut nalunngilarput dommerit mersorneqajuitsorujussuupput, aamma oqaluffigineqallattaasarpugut soorunami. Qanoruna eqqarsartaatsikkut imminut piumaffigineqassariaqartoq, nalunagu nersualaarneqarpallaarnaviaraanni sassartarneq. Tassa ilumoorpoq taanna eqqarsartaatsikkut piareersartarpugut soorunami unamminissami sunaana eqqumaffigissagarigipput. Tassami ukkatariniarsaassagut taakkua ukkatariniartarpagut, avataaninngaanneersut nipit taakkua iperarallartarpagut imatut paasillugu tusaanngitsuusaarsinnaaneq aamma pikkoriffigisariaqarpoq taamatut dommeriussagaanni aamma oqaloqatigiissinnaaneq sungiusaasullu arsartullu aamma. Taanna aamma isumaqarpunga aamma ukiuni kingullerni pikkoriffigiartulerlugu aamma suli pikkoriffiginerujartulertariaqarluta taamatut oqaloqatigiissinnaaneq. Kisianni aamma arsarneq sukkatillugu ilaannikkut oqaloqatigiinnissamut piffissaaleqinartarpoq, taamaattumik aalajangiipallannissat ilaannikkut aalajangerneqartarput, soorunami ilaanni isumaqatigineqarpallaarneq. Kisianni uani pingaarnerpaarpaatut dommeritut sulinitsinni suliassarisarparput arsartut peqqissusaasa illersornissaat. Taanna malittarisassat taakkua aallaavigalugit taakkua ingerlattarpagut, tassa arsartut peqqissuullutik naammassinissaat taanna pingaarnerpaasarpoq. Tassa ukua finalerput pissanganaqisut suli isertitsinngitsut aallarteqqilermata Poul Olsen aamma Hans Miki Kaaslaq qujanaq maani oqaloqatigilaarsinnaagatsigit, unammersuarnerit aamma ilissi naammassilluarisigit. Yes, uagut qujavugut. Nuummi illorsuaq timersortarfik Inussivik inunnik ulikkaangajavissoq. Unammersuarnerit naggaserlugit finalit ingerlanneqarput. Unammisuullutik GSS Nuumminngaanneersut aamma Nuuk Nuumminngaanneersoq. Maannamut suli isertitsisoqanngilaq, minutsillu 20 kingulliit. Takussavarput qanoq pisoqarumaarnersoq, tamarmik målinut qaninngoortarput, tamarmik isertitsingajaavittarput. Taamaattumik suli periarfissaqarput isertitsinissaminnut. Pinngitsoorani isertitsisoqartussaavoq. Tassa. Uani unamminermi finalimi pinngitsoorani ajugaasoqartussaavoq, naligiinnarpata minutsit tallimat marloriarlugit sivitsuisoqartussaavoq. Taavalu taanna sivitsuineq aamma naligiinnarfiussappat taava straffeqattaarneq tikinneqarsinnaavoq. Aallarniutigalugu straffit pingasut ilagiit unammisuusut tamarmik naammassiniartussaavaat, taakku pereerneranni naligiinnartoqarpat. Tassa ataasiakkaarlutik straffeqattaarnerit aqqusaareerlugit pinngitsooratik ajugaasussarsiussaapput. Tassa taamaappoq. Straffeqattaarnerit takusaqarnikuuagut futsalimi unamminerni aalajangiisuusuni. Suu. Tappika Nuummiut illersuisuit nipilersuut qavikkaluarmalluunniit soorluli suli ingerlaannartoq. Aap. Tassa isiginnaartuni eqqaasitsissutigeqqissinnaavarput uku naammassippata, naammassiniariarpata ujaminnatsitsineq aammalu maluginiarneqartut arsartut ataasiakkaat nersornaatisinerat pisussaavoq. Taakku naammassinissaasa tungaanut maani timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit malinnaanerput ingerlattussaavarput. Aamma uku finalertut naammassippata anføreri oqaaseqartilaarumaarpagut finalersimanerat nalilersuiffigilaarlugu. Aap. Naja Heilmann periarfissarsiorpoq. Andrea Heilmannimut. Tassa angutit inersimasut unammersuarnerat tulliani ataasinngorpat maani Inussivimmi aamma pisussaavoq, nammineq taakku pikkunassagunaqaat, aallakaatitassat tassa ullukkut nalunaaqutaq marlunninngaanniit unamminerit aallartittarumaarlutik, unamminerit aallarniutaasut ingerlaneranni. Taakku aamma KNR2-mi toqqaannartumik malinnaaffigineqarsinnaajumaarput. Aap. Aamma uani sapaatip akunnerani aallartilersuni KNR TV-p aallakaatittagaani Illermi angutit inersimasut futsalimi pissartanngorniutilernerat pillugu pulaartitsisoqarumaarpoq. Tamaani aaqqissuunneqartussaasut B-67 aaqqissuuttussaavai. Suu, angutit unamminerat B-67 aaqqissuutissavaa, arnat unamminerat una timersoqatigiiffiup Nuup aaqqissuussarivaa. Sinaaniit. Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Nuuk sissusereqqusaasoq eqqaasitsissutigineqarpoq. Christina V. Lange arpaqassinneqarpoq. Iluatsinngilluinnarpaammi. Nivip taanna pikkoriffigivaat ungasianut. Suu. Arpattunik tunniussisarneq. Aamma ippassaani unamminerit aallarniutaasut ingerlareerneranni kisitsisit paasissutissat saqqummiunneqarmata. Assiginerpassuisa saniatigut isertitsissutaasumik tunniussinerpaat ilaanni inissisimavoq. Suu, tassa tunniussinerpaaniippoq. Manumina Reimer periarfissarsiorpoq. Laila Platou. Tunniuteriakkali uani iluatsinnagu. Imaluunniit isertitsissutaasumik tunniussinerpaat tulliuvoq. Aap. Taannalu aamma målmandiukkajunnik ajoraluarpoq. Taamatut tunniussinerpaanut ilaasartoq. Arsaq sinaatigut anereersimavoq. Taamaattumik Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Mikkala Tobiassen. Manumina Reimerimut. Laila Platou. Uani arsaarlualaappaa. Kisianni Arnarli imminnut taporamik. Unalu periarfissannguutilersoq Arnaalunnguup atorniserluarpaagaasiit. Suu, sassartipallattarnermi tassa ilisarnaatigivaa. NÛK målimiittorivaat Arnarulunnguaq Møller. Arnaalunnguamik allaqqavaa. Suu. Minutsit pingasut sinnerlugit ingerlareerput mumereernermi. Pinngitsoorani isertitsisoqartussaavoq uani unamminermi. Kikkuussanerpat. Laila Platou. Laila Platou. Tamatumunnga periarfissarsioraluarpoq. Naqqatungaatigut inissiillaqqittarami. Aap, nateq Masattoq allarterneqalaarallassaaq. Tassami Inussivik kiappoq aamma unammisut tamaviaaqigamik uani unamminermi. Ja. Taamaattumik tupinnanngilaq nateq masilersimassappat uloqajanarsinnaagami quaalluni torlusoqassappat. GSS-imi arsartut ilaat tunineqaraluarput taavani kisianni piareersimannginnami. Laila Platou qanormita uani iliuuseqarniassava? Aammalumi. Isertippaa Manumina Reimer. Laila Platou assorujussuaq tunillualaavippaa. Tak, tak. Kusananaarpaat. Assut. Aajuna, Laila Platou, tunniussaa. Tassa nukittuallaatigerujussuassavaat qularnanngitsumik aamma Nuukkut. Taamatut siuaqqalernertik. Sinaaniit isiginnaartut eqiallappagut. Aappi. Tassa Unammersuarnerni unamminerit aallarniutaasut pingasut aqqusaareerneranni semifinali sisammiullugu arsareernermi finali maanga killippoq Nuup målimiittua. Arnaalunnguaq Møller suli isertitsiffigineqanngitsoq. Nuuk isertitsiffigineqartarpoq kisianni målimiittuusup aappaata isersimanerat nalaani taakku pisarnikuugamik. Immikkuullarippoq futsalimi unammersuarnermi finalip tikinnerani målimiittuusup suli isertitsiffigineqarani taamatut inissisimanera. Aamma GSS-ip periarfissaqalerngajatai periarfissaanilluunniit aamma taaneqarsinnaasut uani unamminermi akornuserluaqattaarpai. Aap. Sakattaasoqarsimavoq GSS, frisparkertussanngorpoq. So, tassa tigummineqarnera takananiikkami sioq tamakku Qeqqa siumut qaangilaagaannguaannarlugu. Aina Lynge periarfissarsiorpoq. Naja Heilmann. Aajuna Lone Marie Lukassen-imut periarfissannguutinngikkaluarpoq. Laila Plaatullu taanna asserpaa. Sinaaniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Aamma sinaaniit GSS-ermiut aallartitsissapput. Naluara arsap tiguniarnerani Arnaalunnguaq inussamigut annersimanersoq. Immaqa tapimilluunniit. Pilluttoorunarpoq. Una assi allamut saatittariaqarparput allatut ajornaqaaq ajoqusertoqartillugu. Ileqqorissaarnissaq qeqqarsaatigalugu assi allamut saattariaqarpoq. Kisianni taamatut anneraluarluni Arnaalunnguaq isersimaannarniarpasippoq. Aap. Ja, tapilaaginnarpaa. Suu. Piareeqqareerpoq. Arsaq aamma oqimaakkami ila. Aap. Una inussamik toraarluaannarlugu. Suu. Toornera arlaannik pisoqarfiusinnaagami. Tassa suu arlallit assaminnik inussaminnik napisoorutigisarpaat arsaq attornerliorlugu imaluunniit inussat siaaqqatittoorlugit. Aajuna periarfissaq. Heilmann. Arsarli siumut. Suu, nuummiut. Sulili arsamut siulliuniuttuarsinnarput. Nuummiut sukkasuumik uterput tamaat. Arnaq Poorp tunniussaali toraarsinngimmat iluatsinngitsuutsiaraluaraat. Nuup arsaq maannakkut ingerlateqqilerpaa. Minutsit suli 14 minulaarlugit amigaataapput uani finalemi. Nuuk ataaseqaqqalluni siuaqqavoq. Aviana Maratse. Mikkala Tobiassen. Christina V. Lange, maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Aviana Maratse uani akimmisilluarpaa. Siumoriakki Nuuna Maria Lukassenip iluatsinngimmagu målit saanniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Mikkala Tobiassen, qanormita iliorniassava? Eqqissiimiallaqqalaarput Nuuk aamma maanna siuaqqaleraangat målimik ataatsimik imatut arsaq annaakulanersaarlugu tunioraaterusaarnissamik soqutiginnilersimassappat tupinnanngilaq. Suu, kisianni tassa siuaniittut ukua ulapisitserusaaginnaavipput taava tunuaniittut periarfissarsiorlutik arsaq ingerlateqattaarusaalaarlugu. Ida Julie Andersen. Uani Aviana Maratsemit atornuserneqarpoq. Akornusiisullu illersuisui nillerpallakkaangami. Aaja Heilmann qanormita. Sukkasoorujussuuvoq. Sinaaniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Assorujussuaq qasujaappoq, minutserpassuit uani unamminermi Najaja Heilmann isersimavoq. Suli qasukkanngivippoq. Maannali taarserneqarallalaarluni. Wilhelmine Reimer maannakkut uani unamminermi maannamut isertitsisutugaasoq. Laila Plaatrup kusanavimmi tunniussaanik. Aamma periarfissat taamaattut immaqa annerusumik taakkutuaannaq isertinneqapajaarsinnaagamik. Sukkasuurujussuarmik saassussinerit niaqqumik isertitseriataarneq. Minutsit aqqanillit sekundillu 15-it amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Unamminerat siulleq målinik pingasunik nikigaffiginikuuvoq, una qanoq piumaarnerpa? Christine V. Lange, Lisa Møller Lund. Lisap siornatigut iligisarnikuusani ukua finalemi unammivai. Suu. Aamma. Isertitseriaraluarpoq, målillu uniulaarlugit. Christine V. Lange, qanormita iliorniassava? Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Unammineq taama nipiliorfiutigisoq isiginnaartut tungaanniit taama sungiusaasuusunut nalunaarutigerusutanik arsartunut. Suu. Suaartarnassooq. Imaluunniit. Tassami ajornakusoortorujussuussaaq. Ukua paarlakaajaannerini isertimmagu ilaatigut. Oqqersortariaqartassavai. Aap. Sungiusaasuusup. Nilliagaluaq. Una. Aap, Christina V. Langep kingulliulluni attoramiuk. Ja. Tamanna Laila Plaatrup aamma soorunami iluagivaa. Minutsit quliinnanngulerput. Finalemi piffissaliunneqartup taamaassinissaanut. Pinngitsoorani ajugaasoqartussaavoq uani unamminermi. Unammineq aajuna. Siumoorpoq. Aali Paniaq Pedersen qanormita. Ida Julia. Christina V. Langemut periarfissiissutaagalluinnartassaarpoq. Nuummiullu arsartuisi ilaata kingulliulluni arsaqattarsimammagu. Kingusissaq arsamik aallartitsivoq. Ulorianartumit Manu Mina Reimerip arsaq piipallaannarpaa. Kisianni tassa GSS-ip Nuullu arsartui taakkuinnaanerusorujussuit Karo Dahl periarfissarsileraluarpoq. Ikinnerulaartuusinerat atorluarsinnaassanerpaat. Taak. Anaviallaqqik. Suu. Aja Heilmann. Aina Lynge periarfissarsiorpoq. Iluatsinnaguli. Tassa uniinnartillugu takunikuunngilarput. Naja Heilmann. Heilmann. Ida Julie Andersen periarfissarsiorpoq. Nuummiut taamatut målimik ataatsimik siuaqqatillutik nukittuumik inissisimapput. Kisianni soorunami qanorluunniit pisoqarsinnaavoq sukkasuumik saassusseriataartoqartarami. Minutsit suli arfineq-pingasut sekundillu 21. Taanna piffissaq sivisoorujussuuvoq suli. Suu. Nuuk periarfissarsiorpoq. Christina V. Lange. Aali Pedersenimut. Naja Heilmann. Uanili arsaq eqqornerliorlugu. Christina V. Lange aamma minutserparujussuit isersimavoq. Paarlaasarnerit ikittuararsuupput GSS-ip arsartuini uani unamminermi. Minutsit arfineq-pingasuinnaarput. Piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Takussavarput piffissap taassuma ingerlareernerani. Nuuk suli siuarsimassanersoq. Pissanganaq. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Suu. Arnarpoq Bille siumut tunniussariarpoq. Unali Anja Eriksen Christensenip. Team timeout. GSS-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Team timeout, GSS. Isersimasassat Najaja, Lisa, Nuunu, Christina Naqqani, aappaa Ida. Ida. Eqqaamallugu taakku. Sinaani tiaani siumut saapallalaartarneq. Akia. Akia Niiteq, ammaffissaq ujaqqattaarlugu. Ida, Christina. Taakku ujaqqattaarlugu. Ida. Ilis. Lisa. Taakku ujaqqattaarlugu. Nuuffi, Nuuffi ujaqqattaarlugu. Ja. Lisa Møller Lund. Tungujortoq qaamasumik qalipaatilimmik qangatsumik kiatilertinneqarpoq. Powerplay misilinniarpaat. Aap. Målimiittuitsik Nivi Fly anisikkallarlugu. Taama aalajangerneq Aane Paneeraq Pedersenip soorlu isumaqatigivallaanngikkaluaraa. Tassa sekstitiuffigineqarnermik kinguneqarsinnaammat. Unaana Ailip aamma piumasarivaa powerplayertoqarnissaa, pressernissaa nukissaqarfigiunnaaramikkit. Tassa taanna perpasippaat. Kisianni una uani Lisa alla isersimassasoq Bastia peqqaagaluarami ukua qasuersaaqqaarnissaa immaqa eqqarsaatigalugit. Taamaattoq. Una qanoq powerplay atortuassaneraa kisianni aamma isertitsivigineqarnermi ila kinguneqakkajuttarpoq taanna. Aali Pedersen. Unali Arnarpoq PG passerluarpaa. Laudal. Periarfissarsiorpoq. Arnarpoq PG. Sukkaluinnarpoq. Minutsit arfinillit sinnilaannguarlugit amigaataapput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aamma Lisa Møller Lundimut uternissamut aqqut tallivartaarnereersaartussaassaaq. Suu. Tassa taamaappoq. Piareersimaffigineqaannaavittoriarpoq, iserteriarneqarniariarpoq. Titarneq tikinnaveersaartussaassagamiuk. Tikippallaarneq qanillivallaarnereersaartussaassagamiuk. Ja. Tassa Nuummiut kinguartariaqartarput una målmandi siuaraangat. Taavalu tunioraannerani nikeqattaaginnaavittussaallutik. Firkantinngoqqasuusiusaannaavillutik. Lisa Møller Lund. Uani GSS arsamik suli aallartitsisooqqissaaq. Aap, naapaatsiimaattuuna. Nuno Maria Lukassenimut tamanna paatsuullassimagunaraa. Aap. Minutsit tallimaajunnaarput. Uuma finalip pissanganaqisup naammassisinnaaneraanut naligiinnartoqarpalli. Minutsit tallimat marloriarlugit sivitsivisoqartussaassaaq. Manumina Reimer. Aana Platou. Nivi målinik paarsillaqqimmat. Aap. Siullianiarfiginerani Manumina Reimer nalammersoqqaalaarallarpoq. Kisiannili paarlatsinniarpasinngilaq. Aap. Kisianni arsap siulliuniuffiginerani una pimmat aamma imatut naammagittaalliornerani. Aap. Malunnartoqanngilaq. Uuma assi pisigisatta ungataani nalatsiaqqaaleraluarami. Nuummiut isertitsisortaat. Taanna matchvinneriniornerluni. Ila. Appariarfissaa. Maja Lukassenip. Asserpaa. Nateqallarterneqartussaassaaq ukua dommerit oqaloqatigeqqaalaassavai. Aamma Arnaq P. mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Suuppisinneqarnini soorunami iluaagisorujussuuaa kisianni. Suu. Tassami una unammineq taamatut sakkortussuseqarpoq. Aap. Tassa finalip sakkortuup una ilagiinnarpaa. Suu. Michaela Tobiassen. Aamma sukataartorujussuunerup nalaani ila oqaatsisulluunniit aniasinnaasarput. Aap. Tillerneq qaffasitsillugu. Unammineq naammassippat. Unammineq naammassigaangat imminnut oqaluutingaatsiarnikuusut unamminerup nalaani ilaatigut imminnut eqillutik. Illaqatigiinnertalerlunga allaat ilaatigut qutsavigeqatigiissinnaasarput. Aap. Ole Martinsen aamma mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Soorunami maanngaanniit tusaanngilarput qanoq oqarsimanersoq. Ilungersoqaat kisianni tamarmik suli. Minutsit sisamaajunnaarput. Michaela Tobiassen. Laila Platou. Michaela Tobiassenip. Periarfissat ikittuaarsuit isertitsinissamut. Ilagilersinnaasaraluat kisianni isertitseriarnissamut periarfissat takkuttut ikittuaarsuit. Maannamut pitsaanersaat Laila Platoup tunniussaa. Manumineq Reimerimit isertinneqarnikuuvoq niaqqumik. Akunnattoorutaangaatsiartunilu aamma. Taanna. Ali Pedersen. Lisa Møller Lund. Sinaaniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Nuunu Maria, sukkaannaq. Iserteriarsinnaavaa, målimiittoqanngilaq, Laila Platou isertitseriarpoq. Målilli uniorlugit. Finale alagigaluinnarpaa. Tassa. Suli GSS periarfissaqarpoq angummateriarnissaminut. Aana. Lisa Møller Lund. Sinaaniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Arsamik tigummisorujussuupput kisiannili isertitseriarnissamut periarfissannguutivittumik suli maannamut takunngilagut. Aap. GSS-ip tungaaniit. Tassa tassani una powerplay-leramik allamik målmandilerlutik arsartumik. Arsamik tigumminerujussuanngorput. Kisianni aajuna ulorianartoq målineqanngillat. Arsaaffiup teqeqquaninngaanniit Nuuk isimmitsissussanngoqqavoq. Minutsit marluk sekundit 33 amigaataapput finalip pissanganaqisup naammassinissaanut. Tassa taamaappoq. Finale taamaattut pissanganarnerpaajupput. Ilaana. Sakkortoorujussuarmik tunniukkamiuk. Taamaammat utersaartoq una. GSS-ip. Una. Arsamik tigusinerat powerplay-ivinnguutsiaannginnami taamaattumik. Aap. Arsartui sassapallattorujussuugaluarput. isertitseriaraluarpoq målit toqqaarlugit. Arnaalunnguaq Møllerip tamanna asserpaa. Tassa Nuuk sukataaqqisoq eqqissivallaarnaveersaaqqissaartariaqarpoq maanna siuaqqanini. Suu. Annaassanngikkunik. Tassa minutsit marluujunnaarput. Ole Martinsenillu illersuisut piumaffigivai. Illersueqqullugit. Unamminerup naammassiartulernera naamalersimallugu. Christina V. Lange. Ungasiani. Siuani toqqaarpallaarnagit. Aap. Nammineq aamma aallarsinnaavoq kisianni. Suu. Ulorianarluni. Angutini taanna takullattaartussaassavarput, soorlu målmand nammineq aallariataartarnera. Suu. Pingaartumik B-67-ikkut immaqa. Atortartorujussuuaat. Aana, aallarpoq. Una, ja, una toqqissinnaannginnamiuk. Aap. Aamma. Tunniussat pitsaassusaat soorluuna appaallalaartoq. Aap. Unamminerup maanga killinnerani qasulernermi. Tunniuteriakkat. Ja. Toqqarserpianngitsut taakkua soorluuna takkussillattaalersut kisianni una finale. Qerlasissunik pitsaassuseqarpoq. Unammisuusut tamanit. Tassa taamaappoq. Nalinginnaasumik aamma uani qeqqaniinni ajorami, taamatut målimiittoq. Unammineq aana isertitseriarpoq. Teqeqquaniit aallartissavaat målimiittuusup Lisa Møller Lundip arsaq attoqillammagu. Kak, kak. Sekundit 52. Attorneqarpoq GSS arsartuisa ilaannit. Arsaq killinganiissimanngitsoq. Dommeri Daniel J. Jakobsen nalunaarpoq. Christina V. Langep. Ilumut isiginnareeraa. Sekundit 45-innanngorput. Sekundit kingulliit talerlugit GSS angummatissinnaanerluni. Sekundit 35. Una periarfissaq iluatseriataassagaluarpat. Unammineq pikkunarsorujussuassaaq pissanganarsinngaatsiarlunilu aamma. Sulimi pissanganarpoq. Teqeqquaniit. GSS arsamik aallartitsivoq. Una iserteriarneqarsinnaagaluarpoq. Aap. Tussaassapput uani sinaatigut arsaqanivoq. Kaali Pedersen. Iserteriarpalunni isertittugu. Tassalu naligiilerput sekundit 19-innaat amigaataasut. Ali. Kak. Ali Pedersen. Okay. Kak, kak. Qiiammernarnerusinnaanngilaq. Tassa sekundit suli 19-it. Suli. Aap. Nuuk angumersisinnaavoq. Tassa taamaappoq. Isertitsisinnaavoq. Team timeout. Nuuk piumasarivaa. Kak, kak. Aqqaamakatannarsilersoq. Aap, team timeout Nuummut. Tusaapallattariaqarparput. Suu. Kisianni tassa qanoq iliornissartik qularnanngilaq. Rolig, rolig, attackitiussanngilaq. Seeqaani, attackitiussanngilaq. Una ila tassami eqqarsartaatsikkut sakkortusinnaagami. Aap. Pissartanngorsinnaanissamut sekundit 19-iinnanngortut. Suu. Taamatut isertitsiffigineqarneq. Aap. Taamaattumik marlunnik sekundit immaqa 30-innanngortuugunarpoq. Aali Paneeraq Pedersen isertitsivoq. Suli angumerisinnaavaat. Manuminaq aajuna. Mikkala Tobiassen isertitseriarpoq. Målit uniorlugit. Arsaq siumoorneqarpoq, sekundit amerlajunnaarput. Aap, piaarinngilaq uani arsaq angoriarnerani. Kisianni aamma manuminaq aamma aajuna annersimalluni. Qanoq pisoqarsimanermat. Aap, takanna Najaajap najutsiarpaa. Iligiinni aajuna qupinnguallattutullusooq missuminik anniallagunarpoq. Ajorsimannginnami. Aap. Suli. Aamma tunniutiinnarunnanngilaq manuminaq aajuna. Aap. Sekundit tallimat, sekundit kingullerpaat atorlugit isertitsisoqassanerluni. Qeqqanoorneqarpoq manuminaq aajuna, aajuna isaanni. Aap, tassa attorneqartutut naammagattaalliutigineqaraluarami kisianni dommeri tamanna taamatut nalilersimanngilaa. Maannakkut taava tassa oqaloqatigiittoqareerpat minutsit tallimat marloriarlugit sivitsuisoqartussanngorpoq. Eqqarsartaatsikkut unammisuusunut tamaginnut una. Suu. Sakkortoorujussuussaaq. Tassa taamaappoq minutsit tallimaannguatsiarpoq uninngalaartussaavugut. Minutsit tallimat. Aap, minutsit tallimat. Unillatsiartoqalaagallassaaq. Pissanganartorujussuuvoq una finale. Tassa manuminaq aajuna Nuuk sinnerlugit isertitsisuuvoq. Powerplay atorlugu. Tunioraatereernermi unamminermi piffissaliunneqartoq. Naammassilluinnaliivissoq Aali Paneeraq Pedersen. Isertitsimmat unammisut tamarmik ataaseraarlutik naligiilerput. Taava tassa minutsit tallimat marloriarlugit sivitsuisoqartussanngorpoq. Naligiinnarfiuppata taakku straffeqattaarneq anguneqarsinnaalluni. Tassa taamaappoq. Taamaammat suli pissanganarnerusinnaanngilaq unammersuarneq una. Isertitsinerit. Tassa siulliulluni manuminaq aajuna Nuummiit. Aali Peder, imaluunniit Laila Platumik torravissumik niaqummitassinneqarluni tunineqarpoq. Niaqquminillu taanna aamma ajunngivissumik naammassillugu målinut apuuppaa. Nuuk ataaseraartillugu. Kisiannili tassa unammineq naammassingaliivissoq sekundit 20 missaat amigaataaginnartut. Aali Pedersen indsparkeriataareernerup kingorna tunineqariataarpoq taamaalillunilu aamma isertillugu. Taamaalillutik unammisut naligiilerlutik maannalu tassa uninngallatsialaareerlutik erniinnannguaq tassa aallarteqqissapput, oqaloqatigiinnerit ingerlanneqassapput. Qanoq periuseqartoqassanersoq minutsini tallimani marloriarlugu sivitsuisoqartussaassaaq. Taamaattumik unammersuarneq Suli ikumavoq. Pissanganarnerpaaffimmineerujoorpoq. Unammisut tassa arsartut aalajangersimaqqissaartut taakkua amerlanerit taakku tassaapput paarlaattaqattaarlutik uani unammersuarnermi ingerlatitsisut. Uku arsartut allat immaqa unamminerni allani takusarsimasagut taakkua iluamik takuallaanngilagut ullumikkut arsartut aalajangersimasuinnaat paarlaattartutut atorneqarmata. Kisianni tassa unammersuarninni finalini taanna nalinginnaasartorujussuuvoq taamatut ingerlasarnera. Tassa unammersuarneq una aallartippoq halvanden time matuma siorna. Minutsit 20 unitsinneqartarlutik arsaanigaangat imaluunniit arlaannik pisoqaraangat målertoqaraangalluunniit minutsilersuut unitsinneqartarmat taamaammat halvanden timepajaaq atorlugu tassa ingerlanikuuvugut. Tassa aamma dommerinit ilisimatitsissutigineqarpoq taamatut sivitsivisoqartillugu. Mumereernermi frisparkit piliarineqartut nualumut ilineqassanngillat. Ukua frisparkit tamarmik piliarereeraat tamarmik ataatsimik taasiarlutik frisparkertitsipput. Ikik taamalu unammineq sakkortoq. Tassa taamaappoq. Tassa taanna taakku nangittumik atuutiinnassapput minutsit tallimat marloriarlugit sivitsuinerup ingerlanerani.